Ladak Duarbagori along pini ilitum press meet chipi, mane press meet kephan nangkok athe lalo, lapen aphrangsi akero pi lalo, ladak Duarbagori along press meet kebi nangkok athe lapen press atum la media hoi atum aphanta akero pi parpiklo. Pini ladak Duarbagori along itum ex KPRT abarim KPRT a group pi apotsi nelitum ladak press meet kebi nangkok athema, athe ke lahelo, nelitum kedamtang aningkan nelitum aphan monsam alamdon nelitum chetoklo. Chetokdet pen aphi nelitum dolo. Bonsitame nelitum aphan mesenji ma pu nelitum ningthe pen nelitum kedamtang arni sitame nelitum BJP sorkar along sitame nelitum dodunlo. Nelitum aphan song throk pen sitame nelitum aphan nanghangsi nelitum Diphu Club along sitame BJP along nelitum join dodunlo. Bonsitame pini nelitum aphan nangkepangkre, nelitum aphan nangketengne asonsi mandet. Non kedamtang nelitum laso MAC election candidate aputhak ta nelitum song throk atum aphan, nelitum aphan pipe, nelitum along dak long 26 do, nelitum sitame nelitum aphan elong de nelitum aphan pipe. Pi apot ma nelitum arju ingtungdun. Kopi apotsi nelitum aphan nangpipedet ma. Lasi nelitum KPRT hoi, nelitum abarim KPRT hoi, dak Duarbagori hoi pen nelitum arjudunlo, kopi apotsi nelitum aphan pipedet ma. Kopi apotsi nelitum aphan MAC nelitum aphan nangpipedet ma. Long tin elong le elong ke nangpivek nangji apotlo. Sitame nelitum aphan elong tame nelitum aphan nangpipedet. Laso alam aputhak lo. Lapen nelitum aphan chongthui chobek. Nelitum aphan ke cheque sitame nelitum aphan nangpilo. Cheque kali lake nelitum aphan ke. Laso cheque aputhak nelitum aphan nangpilo, blank cheque si nelitum aphan nangpilo. Blank ini receipt si nelitum aphan nangpi. Nelitum asong keklem ke, nane vo bi phak pangreng namo, nane chainong vo bi pangreng namo, lun chudai noi pu aphan nelitum asong keklem ta kali. Bonsitame lasonsi non nelitum aphan thanlo. Lasi nelitum ningduklo, nelitum la abangphutin, nelitum la song throk, nelitum bang 2000 do, bonsitame nelitum kadokave ta nelitum ningduklo. Abangphutin tame kopi apotsi nelitum aphan nangchongthui ret ma. Laso alam aputhak lo, lapen nelitum laso pini kadokave ladak kachetong akorte atum anta ningduklo. Kopi apotsi nelitum aphan la-an akeduk kesung nelitum aphan nangpi retlo ma. Nelitum ta inglong do vi phik chesong pensi vanglo, monsam nangji, monsam nangji, nelitum monsam vanglo. Kopi apotsi pini arni ta monsam avedetlo. Nelitum aphan kemesen nangji pute, nelitum aphan kopi apotsi nelitum aphan non ke nangkelang ret, nangkelang ai, nelitum aphan lason system nelitum aphan nelivi thuronglo. Laso alam aputhak klardak pen alamsi nelitum chethanlo. Nelitum ta piso do, iso do, abangphutin ta osomar do, kopi apotsi nelitum aphan laso aputhak pen nelitum aphan. Lapen nelitum ako korte atum do. Lahak ke case nangpajut pipo pulo. Case ta pini arni ta case nangpajut pipe. Case nangpajut pipo pulo, case nangpajut pipe. Non ta warrant nangkele lakh lakh do lasi. Non prapjin pen election aphrang aphrang laso alam aputhak abang case ta nangpajut pilap nangji. Nelitum bang 2000 akedar angbong nelitum case kedo atum ta do. Laso alam aputhaksi nelitum pini press meet tame nelitum bi nangkoklo. Lapen ningduklo nelitum. Laso alam aputhak pusi kadokave, lapen manghu nangne, bangphutin sitame, itum aphan ke nangchongthui binong. Itum aphan laso sorkar, BJP sorkar ke, nelitum asong aphan itum aphan nangchongthui. Nanglitum kadokave aphan ta nangchongthuipo, lason thakthaksi. Rat aphan pon manghu laplo, non nelitum aphan nangchongthui ason thakthak. Nelitum kachesong, ko-an ne vi phik chesongdet pen, nelitum aphan kedamtang, Modi vang sitame lason thakthaklo. Rit alangli Modi vangbomlo, hatame aso ahut crore crore tangka alangli khoroslo. Karbi Anglong poisa si damlo. Nelitum ko-an ne ningduklo, nelitum ning arong, o Hemprek alam van pubon pu, Hemprek alam ke, ithe ta ni tiang ke, lata nelitum ningduklo. Laso a crore crore tangka jongsi khoros lang pulo tangte itum laso poisa crore crore, 30 crore poisa khoros det pulote lang nangtha, la Delamara ali sitame sob ali ki man lapu. Lapen itum Borpung pen Tarapung ali, ini si nong-i ta kesong. Panjan pen Tarapung, ini si nong-i ta kesong. La 30 crore poisa jongsi Modi vang khoros ri pulo tangte laso ali tang-etpo, Borpung Tarapung arat ke tang-etpo. Ali pakapo. Lapen Delamara ali ta pakapo. Pu along chu pen ha Deithor Plaplo ali. ilitum non ke ingsu jo, habit ajo jo kibom abang thor chot kasi itum kelut pon nang. Ningduk, school charli, non ke bang aso jagat pensi itum pu kedam nang. Netum la sorkar li bonai pelangte college, Harlongbi College itum daram. Laso ali ta pini arni itum jo kibom abang thor asonsi mandetlo. Laso si chichongthu ne lapen non ke kijutsi lapen kadokave aphan pachini non kevangji tarik 4 Himanta Biswa Sarma vangji pu. Laso alam aputhak abangke nelitum abarim SK party ahin pen abangke kipudun kangtung lapen neli kachiningri kedun kangtung abangke Hemprek alam alongsi ningje tikang ke pulangte nelitum abangke asap kone nangji pi alo nelitum abangke. Lasi Hemprek alam abang ningje tikang bedak nangji, Hemprek alam alongsi ningje tikang ke pote nelitum ahin abang chidon un thekthe, lapen nelitum ahin abangke klardak nangsi pulo pavang longle. Lalo. Lasi nelitum kadokave hala chiningrilo, kadokave arat atum ta manghudunri. Abotai botai itum aphan kechongthui, botai botai itum aphan ko-an barsi itum aphan chongthuipo, ko-an barsi akethor itum kechomatpo, kethor kedok itum nongle chomat longlappo. Lasi kadokave ta ilitum matha peme nangji ili. Lak Duarbagori angkang puchot kali, itum Karbi Anglong arat do-an ta itum matha peme nangji. Lapen isi alam ke lalo, ticket kepi ta bang aso aphan pidet. Kopi pulo, bang aso non ke MAC nangthurdunlo. MAC pen mo ke CM, EM nangmanpo. Non CM nangmandet, bang aso nangsi CM nangmandet pute kopulo, itum akesung thektangji. Non ili methang Karbi hiyangsi CM nangmanset le Hemprek aphan ningjedun thektheset. Lapen bang aso jongsi CM nangman te Hemprek iman ta iman melo abangke. Lasi ili matha peme tu. Lasi bang aso aphan kopi pusi ticket pidet ma. Laso alam aputhak. Lasi kadokave aphan ta chiningrilo. Duarbagori press meet kechari atum aphan ta aphrangsi kardom pajirlo. Pini nelitum ex PPLT ahin pen labangso a press meet chipi nangkok alamthe aputhak abangke lapulo. Nelitum akemang mate nelitum rat det aning kehang pen nelitum rat atum akemang pen nelitum akemang isipet. Rat atum akemang jongsi Hemprek aputhak aphan jongsi akemang, two Article 4A aphansi akemang pulote nelitum ha habit haram kedo chitim ingphat pen nelitum chepachek pen haladak pen vangthu akeme akrong aphan nangchingvaipo pu labangso akechingvaiji aphan monsam chitok nangpo labangso amonsam ajoine pen nelitum kekroidun pen vanglo. Bonsitame nelitum aphan two Article 4A abang nelitum aphan nangpachun ponpedetlo. Pachun ponpedet puvoiphit sitame langpar anta kalilang, nelitum aphan family fund, labangso family fund atangka chiklo jon pen 6000 pu nangkepi pajir ponji pu central government pen nelitum aphan kepanong do. Bonsitame labangso kepanong sitame nelitum aphan non chi ningkan kelelo, ningkan isi nangkechoklo, bonsitame nelitum chetheklonglelang. Lasi nelitum pini angbong press meet chipi nangkoklo, kechipi pon nang alamthe aputhak abangke BJP asorkar lapuson an hingno ma. Himanta Biswa Sarma amethang ta ningjelo, pini rat det Karbi Anglong Autonomous Council along kechari pon akehai Tuliram Ronghang sitame alangli methang ta ningjelo, nonjong nelitum la training nangkepi, nelitum aphan cheque nangkepi ahut sitame alangli masi ningjelo, pini nanglitum aphan cheque nangkepi penap nanglitum kam chiklemnon, nanglitum tangka ulai longpo, lapu-ansi nelitum aphan nangpu. Sitame laso atangka kopi apotlo, cheque kalidet, nelitum aphan receipt nangpilok jo. Labangso a-receipt pen ke nelitum tangka. Lasi kisuman atum kamatha, officer atum ta, kisuman officer atum damlo, bank along. Bank along damlo, sitame labangso cheque paklanglo, lake nangtum aphan cheque kali ke lake. Lake receipt. Just isi alamlo, lake nanglitum aphan receipt ahisap nangpilo, nanglitum aphan isi nangpilo, nangtum longji. Longji sitame ningkan kethom aphi aphan lake. Lasonsi nelitum aphan kisuman a-officer atum ta damlo, Kisuman a-cadres atum ta damlo. Bar bar si lasonsi ningje dam atum ta dolo. Lasi la non ason son nangkechongthui nangkechobai abangke nangnelo pu abangsi matha damthu. Neli lamthe lapu-ansi kangton-ik kardom. Nelitum ex KPLT hoi ahin pen aphrangsi press media atum aphan neli ahin pen aphrangsi nanglitum aphan kardom pilo, kardom. Lapen neli men Harlongbi Ingti Kathar, neli rong lake Nongtu Dolamara. Ahokpet pini nelitum bangso press meet bi nangkok mate hang nangkok athe lalo. Kedamtang September chiklo tarik 4 arni nelitum Delhi Rongpipi along peace accord chetok damlo. Chetokdet pen aphi nelitum aphan alam chak dolo. Lapen tokte aphrang nelitum aphan chechaklo. Nangtum munsam aklam along vangdet pen mate nangtum aphan family aphan nangpiji pu chiklo jon pen 6000. Oh, chiklo jon 6000 nangpiji pu pen pini arni ta nelitum 6000 ni 6 toka ta theklongle. Kecheng. Nombor hini, kedamtang nelitum aphan nangchaklo, nangtum ex KPLT pupe, aje pupe nangtum song throk atum aphan case kedo abang pu atum aphan nangtum aphan case nangpa-withdraw lap ik nangtum. Ta pini arni ta viral pen chelep bomlang. Te pi apot nangtum nelitum aphan nangnep re. Nephan nangnep, ne ta hala ne korte aphan nangnep chek tame hala ta kesung sola tha piso so do. Lasi pi apot case nangpajut pi thekthedet. Number 2. Isi abang lalo, nelitum aphan nangchechak thulo, nangtum monsam along vang-on, peace accord along chetok, nangtum aphan homosti throk along nangtum aphan candidate nangparjap. Pi apot nelitum aphan candidate nangparjap longledet non apot. Non kaparjap thu abangke, Deopani homosti along ta Bongkali akevai ak pusi candidate nangman. Karbi atum ta non poho arvak nang bang arvak na. Chitherak me lang. Lapen isi kecheng number 3 abangke lapulo neli pudam abangke, lasi nelitum ke Duarbagori ex KPLT ahin pen abangke neli pini labangso achatai along pen ningje daklo. Nangtune ta nelitum ke BJP sorkar abangke ning dokde, lapen ning ingsamse, athe Chongthui Sarpi apo binong. Ahokpet alam abangke la neli pidaklo pini achatai along. Nelitum Duarbagori ex KPLT ahin abangke nangtune ta nelitum BJP asorkar along ke nelitum chedon thekthelo pusi pini bangso achatai along pen nelitum klardak pen lam klar chipilo, lapen nelitum non kevang kelang MAC kilik along abangke ahokpet abangke neli jongjong pen pachot kali, nelitum ning isipet si do, laso along abangke nelitum non kevang ke MAC along abangke APHLC asong aphansi nelitum cherap dunpo pini pen ke pusi neli pini lamchak chipilo Duarbagori ex KPLT ahin pen. Apotsi kedamtang kechokche kinile do-an tame bang nangchongthui do apor non apor thang alam ave. Hemprek nangji pu nelitum itum Article 244A nelitum nangji pusi chitim ingphat chepachek dam pen inglong arlok dolo. Te pi apot nelitum aphan nangpachun pipedet. Lorin Thepi aklam along Narendra Modi kevanji pule nelitum kedamtang aningkan to-an pen nelitum hile ke-ot kali lapen kachesong kali. Narendra Modi aphan kevanji pule nelitum song keseng ta kali, KPLT amahang athek kapathek ta kali, PDCK amahang apathek kali, UPNA amahang apathek kali.